Belakhe wana ma singsa tai kirima singsa ang tongmani malikni nokobo gondosora amsai gondosora kami gondosora nok malikni o jaga sikok usang ani noka hapro haboi nadia borok ko sikok rok borok samu tangkha almari rok bokhoka borok iko borok bokhok bai bani okay iko borok mti klaijak okay oroni gas borok talangkha malik ni borok kaisa te kaisa obo te kaisa iko oroni duita okay obono karei iko obo thangka kotorma okay belakhe almari rok godre sok bokhogoi oroni manik khone talang baikya angbo saimi ani simi talangna hanai ke nok malik ni bo bebano manei borok khoka yang doga bokhogoi abo hai gai abo chini nok malik o gondasora mothani chini member bo khomlongo tongo ke botini no phai bele wara ma singsa bini nogo sengbo nailaikha gai sagade chini basai bahai bomso jorani mani rok ma khatam tam kalangmani je kama mani je no bara tongai roko tam kalang khale to saime yakhia je ang nok mani cylinder duita tai ani alani ro pai tha mane khunoi jeba ekjak amti thelu khayuda gai nin mani rok busuk tam talang jakhana tam talang ja khata bo je khaya khe to saimang gala kha rignai rok kori kha agi obon sakang kun rok de kama kha aboni sikang kuma kha yang boundar to lao tamse selo misi motor sini 3 bar kuma kha nong ma nei to kuma ya paisa kan nong to si kho kha pya to kenang tini bahai ma tong khamo tang nuk phai wana sok khata wana mani le tam sa sinai tai